أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا محمد الرسول الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا تفقه أقوالنا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. قال الله تعالى في القرآن العظيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من خرج في طلب العلم وهو في سبيل الله حتى يرجع، أو كما قال An-Nabiy sallallahu alaihi wasallam. Yang saya muliakan Tuan Imam Masjid Al-Bukhari hafizakallah, yang saya muliakan ahli jawatan kuasa, para asatidz wal ustadzat, a'azzakumullah jami'an, serta yang saya hormati tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat, a'azzakumullah ta'ala jami'an. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan hadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana pada malam hari ini kita masih lagi diberi oleh Allah peluang serta kesempatan untuk dapat bersama-sama berkumpul di rumahnya yang mulia ini, khususnya melaksanakan salat fardhu maghrib secara berjamaah. Dan marilah kita memohon, berdoa, bermunajat senantiasa kepada Allah Subhanahu wa taala agar setiap amalan dan ibadah yang kita kerjakan mendapat taufik, mendapat keridhaan, serta diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, alhamdulillah, pada minggu sebelumnya kita sudah bicara tentang kaifa takhsha' fi shalah. Bagaimanakah caranya agar kita khusyuk ketika mendirikan salat, ketika menjalankan ibadah salat. Ini karena khusyuk amatlah penting bagi ibadah salat khususnya, karena khusyuk menurut ulama ia adalah ibarat ataupun umpama ruh bagi satu jasad. Dan Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma mengatakan, raka'atani fi tafakkurin khairun min qiyamil lailah wal qalbu sahid. Kata Ibnu Abbas, 2 rakaat yang dilaksanakan oleh seseorang, tetapi 2 rakaat tersebut dia laksanakan dengan tafakkur, dengan penghayatan, dengan khusyuk, maka ini lebih baik daripada ia mendirikan, menghidupkan malam, sementara pada saat dia menghidupkan malam dengan ibadah itu tadi, qalbuhu sahin, hati dia lalai, hati dia tidak khusyuk, hati dia tidak menghayati setiap ibadah yang ia kerjakan pada waktu malam tersebut. Jadi pada malam hari ini kita akan masuk kepada tajuk yang berikutnya, alamat al-khusyuk. Apakah tanda-tanda orang yang solatnya khusyuk? Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, likulli syai'in atau likulli amrin, setiap perkara itu lahu athar atau alamah, memiliki tanda-tanda. Kalau hari kiamat, ada tanda-tanda dekatnya hari kiamat. Alamat sughra, alamat kubra. Begitu juga tanda seseorang sudah baligh ataupun
ia mukallaf dengan haid ataupun mimpi, dan begitulah seterusnya segala sesuatu maka ada tanda-tandanya. Termasuklah juga orang yang khusyuk di dalam salat memiliki tanda-tanda. Mudah-mudahan apa yang kita nak bicarakan tentang tanda-tanda khusyuk salat ni tadi dapatlah menyedarkan kita, serta sekurang-kurangnya kita dapat mengamalkan apa perkara-perkara yang dapat kita lakukan agar kita tergolong daripada orang-orang yang di dalam tanda-tanda khusyuk tersebut. Yang pertama, orang yang salatnya khusyuk, tanda yang dapat dilihat adalah fasimahum fi wujuhihim min atharis sujud. Ini firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Fath ayat 29. Tanda-tanda mereka ni tadi dapat dilihat daripada muka dan wajah mereka, daripada kesan sujud tersebut. Dan Imam Mujahid mengatakan kesan sujud di sini maksudnya adalah kesan khusyuk tu. Dari mana kita nak dapat, dari mana kita nak tahu tanda-tanda orang yang khusyuk salatnya? Yang pertama sekali adalah yalinu qalbuhu 'alal muslimin. Hati dia lembut, hati dia lemah lembut terhadap sesama muslim. Jadi mustahil seseorang itu dikatakan khusyuk salatnya, benar-benar salatnya, kalau sesama umat Islam mereka berkasar. Sama ada kasar daripada bahasa, sikap dan lain sebagainya. Karena sifat kasar ini tidaklah menggambarkan sifat orang-orang yang beriman ataupun orang-orang yang Islam. Karena Nabi SAW merupakan seorang Rasul yang diutus oleh Allah memiliki sifat yang sangat lemah lembut. Lemah lembut di sini maksudnya adalah meletakkan sesuatu pada tempatnya. Lemah lembut di sini maksudnya adalah bukan tak gagah, bukan tak tegas, tapi lemah lembut hatinya. Hatinya tidak keras. Yang pertama apa? Nak tahu solat seseorang tadi khusyuk ataupun tidak, maka perhatikan hatinya. Hati adalah satu di antara urusan yang Allah saya maha mengetahuinya. Dan orang yang punya hati itu, lembut tak hati kita selepas kita salat? Bagaimana maksud lembut hati ini, tuan-tuan dirahmati Allah? Satu di antara tanda-tanda orang yang lembut hatinya, dia suka tak mendengar nasihat, dia suka tak mendengarkan bacaan ayat-ayat Al-Quran, dia suka tak mendengarkan majlis ilmu. Ini satu di antara tanda-tanda hatinya lembut. Maknanya lembut di sini hatinya hidup, hatinya tidak mati. Dan orang yang hatinya lembut ni tadi, merupakan satu di antara tanda-tanda mereka yang khusyuk di dalam salatnya. Ini berdasarkan apa yang telah dinyatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khususnya di dalam bab saf ataupun di dalam adab-adab salat berjamaah. Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Aqimus sufuf wa hadhu bil manakib wasuddu al khalal wa dinu bi aidi ikhwanikum ولا تذروا فرجات للشيطان ومن وصل صفا وصله الله ومن قطع صفا قطعه الله رواه أبو داود وأحمد والطبراني. Kata Rasulullah SAW, aqimus sufuf, dirikanlah saf, berbarislah dengan lurus. Wahadhu bil manakib, rapatkanlah bahu dan juga
bahagian atas lengan ni di antara satu dengan orang yang lain. Maksud di antara orang yang solat tu dengan orang yang solat di sebelahnya. Wasuddu al-khalal, penuhi tempat ruang yang kosong, kata Rasulullah. Kalau ada kosong di ruangan saf tersebut, maka penuhi. Dan dalam bab saf ini sedikit saya ingin menasihati ataupun memperingatkan diri saya. Terkadang didapati sampai ke masjid, alhamdulillah, awal orang yang sangat-sangat interesting, mana dia excited nak cepat sampai di masjid, tapi dalam bab saf dia suka betul terlambat. Bahkan dia suruh orang lain duduk di depan dia, dia tak nak di hadapan. Dan ini merupakan sesuatu yang makruh, tuan-tuan. Dalam kitab Al-Ashbah wa Nadhair, Al-Imam Syafi'i mengatakan al-itharu fil qurabi makruh, mengutamakan orang lain untuk melakukan ketaatan, ibadah serta kebaikan di sisi Allah, ini hukumnya makruh. Kita mampu melakukan kebaikan tersebut, kemudian kita bagi peluang kepada orang lain. Contohnya tadi, kita memang sudah dapat saf yang pertama, tapi kita persilahkan orang lain. Tak apa, kita berghala dalam bab saf pertama. Ini hukumnya makruh. Ini bukan etika ya, ini bukan akhlaknya nih. Ini sebetulnya terbalik, ini makruh hukumnya. Kenapa, tuan-tuan? Salah satu hikmahnya, orang yang seperti itu menganggap bahawa diri dia lebih baik daripada orang yang dia persilahkan tadi. Sebab saf pertama ini sangat besar sekali fadilatnya di sisi Allah. Apabila kita mengalah untuk kebaikan, kita berikan peluang kepada orang lain, ini bermakna kita menganggap diri kita ini dah banyak sungguh kebaikan kita dah. Bahkan kita rasa kita ini lebih baik daripada orang tersebut. Subhanallah. Begitu juga dalam bab ibadah yang lainnya. Kita mendapati ada orang-orang yang memerlukan. Kita mampu untuk membantu orang tersebut. Tapi kita bagi kepada orang lain peluang itu. Karena kita tak nak keluar harta benda kita, karena kita tak nak kurang apa yang kita simpan, kita bagi peluang ke orang lain. Ini hukumnya makruh. Kenapa? Karena peluang kebaikan itu, ini adalah sesuatu perkara yang perlu diperlombakan. Karena dalam Islam ada istilahnya fastabiqul khairat. Berlomba-lomba untuk mendapat kebaikan. Melakukan amalan-amalan soleh. Jadi salah ya tuan-tuan kalau bergalah untuk kebaikan. Itu bukan bergalah namanya. Itu namanya kita kurang faham agama. Saya mohon maaf. Jadi apa sahaja perkara agama, perkara ketaatan dan ibadah, ini dituntut untuk kita yang paling awal sekali. Kita yang paling cepat sekali. Jadi kata Rasulullah dalam hadis ini, wasuddu al-khalal, penuhi ruang-ruang yang kosong. Kalau ada dalam saf tu yang renggang, yang kosong, maka dipenuhi. Walinu bi aidi ikhwanikum, berlemah lembutlah engkau ketika kamu berada dalam saf tu. Jangan kasar sangat. Jangan kita ego, kita saja yang rasa punya saf tu, sampai kita tak kisah orang lain. Maknanya dalam saf sahaja Nabi berpesan untuk berlemah lembut, ya, untuk kita bertimbang rasa. Jangan ego, jangan hanya fikir keselesaan diri sahaja. Apatah lagi di luar daripada saf ataupun salat. Sebab tu tuan-tuan yang dirahmati Allah, satu di antara tanda orang yang khusyuk salatnya, tengok sikap dan attitude dia, manner dia selepas salat tu. Keras tak hati dia? Salah satu keras tidaknya, kita tengok dalam saf tu sombong tak dia? Dia rasa dia tak yang punya saf sahaja sendiri, dia tak bagi peluang orang lain sampai macam ni. Dia dah lebarkan macam tu. Ini tidak bertimbang rasa. Karena Rasulullah kata, linu bi aidi ikhwanikum, lemah lembut, ya, wala tadharu furujat lisyaitan, dan jangan sekali-kali beri peluang ruang untuk syaitan.
memenuhi saf yang tidak ada ataupun yang ruangan yang ada kosong tadi. Karena ruangan yang kosong yang tidak dipenuhi dengan saf, ini maknanya kita memberi peluang kepada syaitan. Wa man wasala saffan, sesiapa yang menghubungkan saf, meluruskan saf, wasalahullah, maka Allah akan menghubungkan dirinya, maknanya Allah akan berikan rahmat dan juga kurnianya. Wa man qata'a saffan, sesiapa yang memutuskan saf, qata'ahullah, maka Allah juga akan putuskan hamba tersebut. Subhanallah. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, yang pertama tadi tanda-tanda orang yang khusyuk solatnya, hati dia lembut dalam segala hal. Bahkan ketika dia berada dalam saf pun, dia orang yang berlemah lembut, tidak sombong. Dan satu ingin juga saya berkongsi kepada kita semua. Hadis yang saya sampaikan ini merupakan hadis muttafaqun alaih. Dan saya mohon maaf kalau sekiranya hadis ini menyinggung, ya, ada yang terasa ataupun merasa tersinggung, tapi saya nak sampaikan ini adalah wahyu daripada Allah. Hadis yang disampaikan oleh Rasulullah, wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Tadi kita bicara masalah adab di dalam saf. Apa yang nak saya sambilkan sekali, adab ketika kita berada dalam halaqah, majlis ilmu. Mohon maaf tuan-tuan, tidak ada maksud saya di sini untuk memerli ataupun nak sindir siapapun. Cuma ini untuk menambah kebaikan sahaja, ya, untuk menambah kebaikan. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ala ukhbirukum 'anin nafar ats-tsalatsah?" Nak tak kuberitahu kepada kamu, kata Rasulullah, tentang 3 orang. Maknanya satu ketika Rasulullah berada di masjid sedang melakukan satu halaqah. Ada halaqah, makna halaqah Nabi berada ataupun dikelilingi oleh para sahabat. Halaqah ini maksudnya bentuknya bulatan. Majlis itu dikelilingi oleh para sahabat. Pada saat itu Nabi mendapati ada 3 orang yang mendatangi majlis ni tadi. 3 orang yang datang ke majlis halaqah tadi, masuk maksudnya ke dalam masjid tersebut. Yang pertama kata Rasulullah, amma ahaduhum fa'awa ilallah fa'awahullah. Adapun yang pertama daripada 3 orang ni, dia coba mencari tempat halaqah ataupun tempat majlis yang diduduki oleh para sahabat tadi, ada tak tempat dan ruangan yang kosong. Dia coba penuhi. Ya, dia coba penuhi. Dia tak biarkan. Dia penuhi ruangan kosong daripada halaqah tersebut. Maka kata Rasulullah, fa'awahullah, maka Allah akan berikan ia rahmat dan nikmat serta pahala dan kebaikan yang besar, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah melihara serta menjaga hamba itu. Adapun golongan yang kedua, ammal akhar fastahiyallahu minhu. Golongan yang kedua, yaitu lelaki yang kedua, dia berada di belakang halaqah itu. Sebab dia malu, segan. Maka sikap seperti ini, kata Rasulullah, Allah pun malu kepada orang tersebut. InsyaAllah. Dan yang ketiga, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a'rada, langsung tak sudi berada dalam majlis tu, kata Rasulullah. Pergi meninggalkan majlis halaqah, majlis ilmu tu. Apa kata Rasulullah? Fa'aradallahu anhu. Allah pun tak sudi dan akan berpaling daripada hamba ni. Maknanya berpaling daripada majlis ilmu di sini khususnya kalau tidak ada uzur. Lain halnya kalau dia ada uzur. Dan ini tidak sepatutnya kita mengatakan pada saat ada majlis ilmu, ada di antara saudara-saudara kita yang pergi keluar, langsung kita mengatakan dia tak sudi. Ini haram hukumnya sebab kita telah berburuk sangka. Karena kita hanya boleh menghukum secara zahir,
Zahirnya di dalam Islam kita dituntut untuk senantiasa husnudzan. Tidak boleh su'udzan. Nahnu nahkum bidzawahir wallahu yatawallas sarair. Jadi ini mudah-mudahan ya apa yang disampaikan oleh Rasulullah ini sebagai penasehat ya, sebagai peringatan kepada kita semua. So that ketika kita sampai ke dalam satu majlis ilmu khususnya jangan malu-malu. Cari ruangan yang kosong dipenuhi. Dan majlis ilmu itu yang paling afdal itu adalah mereka yang paling dekat sekali kepada orang yang menyampaikan ilmu. Dan saya yakin tuan-tuan, puan-puan sudah tahu adab-adab seperti ini. Yang kedua, alamat al-khusyuk. Tanda yang kedua, orang yang salatnya khusyuk adalah at-tawadu'. Mereka memiliki sifat yang humble, sifat rendah hati. Tawadu'. Maknanya cek diri kita. Saya ulang tuan-tuan yang dirahmati Allah, ketika kita berbicara tanda-tanda orang yang khusyuk ni tadi, kita jangan langsung serta-merta pikir orang sebelah, jiran, kawan kita. Diri kita dulu kita perhatikan. Cek diri kita dulu. Kita bukan hakim nak menilai orang lain. Karena kita yang salat pun belum tentu. Apatah lagi kita nak menentukan orang lain. Jadi di sini maknanya apa? Ishtaghil bi'uyubina. Kita sibuk saja di dunia ini untuk memikirkan aib kita. Karena kata Ibrahim bin Adham, salah satu penyebab umat Nabi Muhammad SAW ni hatinya mati, hatinya keras, terlampau sibuk dengan aib orang, lupa kepada aib diri sendiri. Terlampau sibuk dengan kekurangan orang lain, lupa kekurangan diri sendiri. Jadi yang patutnya dalam Islam ini, sibukkan diri kita dulu. Sibukkan kekurangan kita ni. Kenapa saya boleh macam ni? Apa yang tak kena ni? Cek diri kita. Untuk orang lain bukan sibuk, tapi amar ma'ruf dan nahi mungkar. Kita hanya boleh menyampaikan, menasihati, menegur, tapi kita tidak boleh menghukum serta memaksakan. Dan Nabi serta Rasul-Rasul diutus oleh Allah di atas muka bumi ini, mereka hanya ditugaskan oleh Allah untuk menyampaikan risalah. Menyampaikan risalah. Jadi, yang kedua, kalau kita nak tahu salat kita ni khusyuk ataupun tidak, tengok, selepas salat, hari-hari yang kita lalui, karena setiap hari pasti kita salat, kurang-kurangnya 5 kali sehari semalam. Maka, sungguh menakjubkan, sungguhlah pelik dan heran, orang yang baru saja lepas solat, tambahkan lagi dari masjid ni, sombong dan angkuh. Apa yang dimaksud dengan tawaduk, tuan-tuan? Tawaduk di sini maksudnya adalah opposite daripada kalimat takabur, sombong. Sombong yang dikatakan dalam Islam, di antaranya maksud sombong ni kata Rasulullah SAW, batrul haqq wa ghamtin nas. Tak boleh terima benda yang benar dan suka meremehkan dan memandang hina orang lain. Ini adalah orang yang sombong. Maknanya kalau kita balikkan makna ni, kita orang yang mungkin dan pasti setiap anak Adam ini salah. Kullu ibni Adam khata'. Dalam bahasa Arab, hunaka farqun baina kalima khata' wa mukhti'. Khata' ada sirati mubalaghah. Sifatnya bentuknya mubalaghah. Mubalaghah di sini ekstrim. Maksudnya berulang-ulang. Setiap anak Adam ini mesti melakukan kesalahan yang sifatnya bukan sekali-sekala tapi berulang-ulang. Wa khairul khata' at-tawwab. Dan sebaik-baik orang yang melakukan kesalahan ini adalah Allah bertaubat. Jadi saya nak ambil kalimat tawaduk ni tadi,
Kita ni tawaduk ataupun tidak? Coba, pada saat kita melakukan satu kesilapan, kesalahan, ditegur oleh sahabat, oleh istri, oleh orang tua, oleh anak, oleh kawan. Coba lihat sikap kita, manner kita pada saat itu. Apa respon kita pada saat itu? Karena di luar kita seorang lecturer, saya seorang profesor. Manalah mungkin saya dinasihati oleh orang yang tidak ada pendidikan tinggi. Tambahkan lagi anak, tambahkan lagi istri. Ini sombong. Na'udzubillah min dzalik. Sebab itu tuan-tuan dirahmati Allah, pengajaran yang Allah berikan melalui firman-Nya tentang Adam dan juga iblis. Tuan-tuan, kalau kita tanya masing-masing, kita tahu berapa lama iblis lebih dulu diciptakan, bahkan lebih dulu beribadah kepada Allah daripada Nabi Adam. Tapi pada saat itu Allah perintahkan iblis untuk sujud kepada Adam. Ini maknanya kelebihan yang Allah berikan, ilmu dan pemahaman yang Allah berikan. Terkadang mungkin kita nampak mereka adalah orang-orang yang tak sepatutnya. Tetapi kalau Allah dah berikan kelebihan tersebut, karena berdasarkan apa? Takwanya ya tuan-tuan. Berdasarkan takwanya. Hati-hati orang yang berilmu tinggi, tapi tidak dengan ada takwa dalam hatinya, maka ilmu ini boleh membinasakan dirinya sendiri. Wal'iyadzubillah min dzalik. Orang yang tak berilmu tapi walaupun hanya sedikit ilmunya bertakwa kepada Allah, ini yang membezakan di sisi Allah nanti. Inna akramakum indallahi atqakum. Allah kata yang paling mulia di antara kamu ini di sisiku, kata Allah, adalah atqakum. Mereka yang paling bertakwa. Kamu yang paling bertakwa kepadaku, kata Allah. Bukan yang paling tinggi. Dia punya level pendidikannya, dia banyak ilmunya, banyak kitab dan lain sebagainya. Bukan. Benar, orang yang berilmu, salah satu kelebihannya adalah mereka adalah orang-orang yang paling mudah, bahkan orang yang paling takut kepada Allah kalau mereka amalkan ilmunya. Sebab Allah memuji untuk orang yang berilmu ni, innama yakhshallaha min ibadihil ulama. Yang takut kepada Allah itu daripada golongan hamba-hambanya ini adalah golongan orang-orang yang berilmu. Berilmu maknanya mereka yang mengamalkan ilmu yang mereka pelajari. Jadi yang kedua tadi tawadhu'. Perhatikan diri kita. Pada saat kita melakukan kesilafan ataupun kesalahan atau ditegur oleh orang lain, tengok sikap kita pada saat itu. Apa respon kita? Kita boleh terima atau tidak? Atau kita tolak? Kemudian, ghamtin nas, pada saat kita bergaul, pada saat kita berhubungan dengan sesama manusia, di dalam society dan masyarakat, kita ni adakah tergolong orang yang suka meremehkan orang lain? Suka memandang remeh orang lain? Memandang remeh, yakah itu daripada segi pakaian orang tersebut, kenderaan orang tersebut, amalan orang tersebut secara zahirnya kita pandang remeh tak? Oh, dia ni tak layak ni duduk di saf pertama sebab dia tidak memakai pakaian tertentu, contohnya, mohon maaf. Innallaha la yanzur ila suwarikum wala amwalikum. Allah tidak perhatikan daripada rupa, paras, penampilan, baju, pakaian ya tuan-tuan. Yang Allah perhatikan, kata Rasulullah, yanzur ila qulubikum wa a'malikum. Hati dan juga amalan kamu. Jadi tawadhu'. Selepas kita salat, adakah saya nak mengatakan selepas salat ni, selepas salat maghrib tadi ni sahaja kah tuan-tuan? Kemarin tuan-tuan kita salat tak? Kemarin dulu kita salat tak? Berapa lama dah tuan-tuan mukallaf hidup kita? Berapa lama dah solat? Coba tengok. Throwback kembali. Saya selama hari ini sombong atau tawadhu? Maka di situ boleh kita nilai. Kalau kita solatnya 5 waktu tapi tidak ada sifat tawadhu dan humble,
kita tidak ada rasa rendah diri dan rendah hati kepada sesama makhluk, Masya Allah. Jangan sampai kita tergolong daripada sahabat dan kawan-kawannya iblis. Karena apa? Karena iblis adalah merupakan hamba Allah yang memiliki sifat angkuh serta sombong. Allah mengatakan di dalam firman-Nya, di dalam firman-Nya Allah menyebut, yaitu dalam Al-Qur'anul Karim. Ini khususnya tentang Nabi Zakaria. Wa Zakaria idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin fastajabna lahu wa wahabna lahu wa nahnu aslahna lahu zawjahu innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Dalam surah Al-Anbiya ayat yang ke-90. Di situ akhir ayat yang tadi Allah mengatakan kanu, bahwa Nabi Zakaria, istrinya, termasuk anak yang Allah anugerahkan yang bernama Nabi Yahya, mereka adalah golongan orang-orang yang khashi'in. Khashi'in di sini kata Al-Imam Mujahid di dalam tafsirnya adalah orang-orang yang mutawadhi'in, orang-orang yang rendah hati, orang-orang yang tawadhu', mereka yang tidak sombong daripada beribadah kepada Allah, tidak sombong daripada berdoa kepada Allah, juga mereka tidak sombong kepada sesama makhluk Allah. Ini tanda yang kedua. Dan untuk tambahan sedikit tuan-tuan dirahmati Allah, jangan fikir kalau kita rendah hati kepada orang lain, semakin rendah level ataupun darjat kita. Tetapi sebaliknya, kata Rasulullah, ma tawadha'a ahadun lillah illa rafa'ahullah. Tiada satu pun di antara hamba Allah ini yang mereka memiliki sifat tawadhu', melainkan sifat tawadhu' yang mereka lakukan, tapi dengan syarat karena Allah. Dia tawadhu' karena Allah. Illa rafa'ahullah, melainkan Allah akan mengangkat darjatnya. Tapi fahami juga makna tawadhu' ya tuan-tuan. Bukan bermakna kita di hadapan kita, di telinga kita mendengar agama dihina. Contohnya, Rasulullah dihina, kemudian kita tawadhu'. Ini bukan tawadhu' namanya. Makna tawadhu' ini juga perlu difahami betul-betul, supaya kita tidak salah menempatkannya. Tawadhu' bukan maknanya kita dalam segala hal kita berala diam. Dan ini bukan tawadhu' namanya. Bahkan kita boleh dikatakan orang yang pengecut, wal'iyadzubillah min dzalik. Juga bukan dikatakan tawadhu', karena ada tawadhu', ada dayuth dan lain sebagainya. Sebab itu perkataan ataupun istilah-istilah dalam agama ini mohonlah ya kita pelajari, pahami betul-betul. Jangan ikut formula, jangan ikut konsep dan pemahaman sendiri. Ini agama berdasarkan wahyu, bukan berdasarkan akal manusia. Jadi ketika kita memahami satu istilah dalam Islam, hati-hati mengeluarkan statement ataupun penjelasan tentang istilah tersebut kalau kita tidak faham dan tidak ada ilmu tentang istilah dan perkara tersebut. Maka Allah katakan fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Kalau tak tahu, tanya orang yang pakar, mereka yang faham dalam perkara tersebut. Jadi yang kedua tadi adalah tawadhu'. So lihat diri kita. Selama hari ini kita orang yang tawadhu' atau sebaliknya. Masih lagi ada peluang untuk kita memperbetulkan perkara tersebut. Yang ketiga, tanda orang yang khusyuk adalah riqqatul qalbi 'inda dzikrillah wa yatafakkar bi dzikrillah. Orang yang salatnya khusyuk, hatinya senantiasa merasa gerun
senantiasa merasa luluh, senantiasa merasa lemah, lembut ketika nama Allah disebut, ketika mendengar ayat-ayat Al-Quranul Karim. Allah Subhanahu wa taala mengatakan, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Allahu nazzala ahsanal hadits kitaban mutasyabiha mathani taksha'ir minhu juludal ladzina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dzikrillah. Surah Az-Zumar ayat 23. Allah lah zat yang telah menurunkan Al-Quranul Karim yang merupakan sebaik-baik perkataan. Dan setiap pengajaran serta nasihat yang Allah nyatakan dalam Al-Quran itu, semuanya darjatnya, nilainya sama di sisi Allah. Mutasyabihat, tidak ada cacatnya. Taksya'irra minhu julud. Maka orang-orang yang takut kepada Allah ketika mendengar ayat-ayat Al-Quranul Karim, maka mesti dia merasa seram kulit tubuhnya. Dan pada saat itu talinu juluduhum wa qulubuhum ila dzikrillah. Apabila mereka sudah seram mendengar firman Allah tadi, menjadi lembutlah hati dan juga kulit tubuh pada mereka untuk mendengar, untuk senantiasa berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, maksudnya poin yang ketiga ni, pada saat kita selepas menunaikan salat, kita rasa pada saat mendengar ayat-ayat Al-Quran, sepanjang kita solat tadi kan pasti kita ada membaca Al-Quran, terutamanya surah Al-Fatihah. Apa yang telah diajarkan oleh surah Al-Fatihah kepada kita selepas solat tu? Apa kesan surah Al-Fatihah tu? Itu maksud saya. Apa kesan ayat tu selepas kita solat tu? Kesan macam mana Ustaz? Saya pun tak faham apa yang dibaca tadi. Subhanallah. Jadi macam mana Al-Quran tadi nak memberikan kesan kepada kita, sementara yang kita dengar, yang kita baca pun kita tidak fahami. Kita tidak fahami. Macam mana nak gerun hati kita? Kita rasa meremang kalau dengar suara yang merdu. Bukan karena faham isi kandungan Al-Quran. Benar, Rasulullah mengatakan zayyinu aswatakum. Pada saat membaca Al-Quran itu, kalau boleh yang baca tu orang yang bagus suaranya, dan hiasi suara, baguskan suaramu ketika membaca Al-Quran. Karena menambahkan lagi rasa cinta, rasa gerun takut kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi bukan daripada efek kesan suara saja tuan-tuan. Yang paling utama sekali, kita gerun, kita takut, kita sedih. Paham tak kita isi kandungan Al-Quran tu? Sebab tu Allah mengatakan dalam firman yang lain, "Lau anzalna hadzal Qur'ana 'ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah." Dalam surah Al-Hasyr ayat 21 Allah mengatakan, kalaulah Al-Quran ini kami turunkan ke atas gunung yang begitu besar, maka gunung tersebut la ra'aitahu, kamu akan mendapati gunung-gunung yang menerima Al-Quran ini khasyi'an mutasaddian, dalam keadaan luluh, hancur, runtuh, tunduk, hina di hadapan Allah. Kenapa? Gunung-gunung semua tunduk ketika Allah turunkan Al-Quran. Sekiranya Allah turunkan Al-Quran ke atas mereka, karena mereka paham betul apa peringatan yang Allah telah beri di dalam Al-Quran itu. Ini yang menjadikan gunung itu hancur dan juga tunduk kepada Allah. Takut peringatan yang Allah berikan dalam Al-Quran itu. Soalannya, kita
yang diturunkan oleh Allah ke atas makhluk manusia melalui Rasulullah Al-Quran ini, adakah Al-Quran ini tadi menjadikan hati kita ini tadi khusyuk, menjadikan hati kita ditunduk kepada Allah atau tidak? Berapa ramai orang yang tidak peduli kepada Al-Quran. Al-Quran diletakkan di rumah tetapi hanya sekadar hiasan. Bila perlu sahaja dibaca. Bahkan mungkin ada yang budget setahun sekali. Itu pun kalau masuk bulan Ramadan. Dan kalau sempat, kita tidak berburuk sangka. Tapi ini ya takut. Sebab Rasulullah mengatakan bahwa Al-Quran ini kana mahjuran. Pada hakikatnya nanti lambat laun akan ditinggalkan. Jadi Al-Quran ini hanya tinggal suara yang dimerdukan daripada bacaan Al-Quran, tetapi tidak diamalkan isi kandungan Al-Quran tersebut. Sebab itu di antara ulama as-salafus salih mengatakan, di antaranya Abdullah ibn Mas'ud, fi ahdina, pada masa kami, memang sukar untuk mempelajari serta menghafal isi kandungan Al-Quran. Tapi biiznillah, dengan izin Allah, pada masa sahabat mudah mereka mengamalkan Al-Quran. Walladhi ya'ti ba'dina, adapun generasi yang datang selepas kami, kata Abdullah bin Mas'ud, terbalik. Mudah bagi mereka untuk menghafal Al-Quran, tapi sangat sukar bagi mereka mengamalkan isi kandungan Al-Quran. Jadi tuan-tuan dirahmati Allah, yang ketiga tadi, tanda bahawa seseorang itu solatnya khusyuk ataupun tidak, tengok hati dia. Lembut tak hatinya? Maksud hati lembut di sini, ketika dia selepas solat, dia rasa sedih tak? Dia rasa bimbang tak? Dia rasa takut tak? Semakin bertambah tak takut dia kepada Allah? Berdasarkan ayat-ayat Al-Quran yang dia baca sepanjang dia salat tadi. Sepanjang imam kita salat maghrib tadi, kita hayati tak isi kandungan daripada Al-Fatihah tu? Daripada surah yang dibaca oleh imam selepas Al-Fatihah tu. Kita hayati tak? Hayati di sini maknanya kita fahami dan kita aplikasikan, kita wujudkan dan kita amalkan. Ini yang ketiga. Yang keempat, alamat al-khusyuk, tanda orang yang khusyuk salatnya. Perhatikan diri kita, adakah selepas salat kita senantiasa takut, kita senantiasa memohon tak kepada Allah agar kita dianugerahkan orang-orang yang memiliki hati yang khusyuk. Jadi setiap dalam doa, setiap kali kita berdoa tuan-tuan, cek diri kita, ada tak satu daripada doa yang kita panjatkan sehari-hari itu meminta kepada Allah agar Allah anugerahkan kita hati yang khusyuk dan dijauhkan daripada hati yang tidak khusyuk. Nabi sahaja berdoa kepada Allah, berlindung kepada Allah. Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa'. Ya Allah, hamba berlindung kepadamu daripada ilmu yang tidak bermanfaat. Berlindung kepada Allah Nabi daripada memiliki ilmu yang banyak tapi tak berkah dan tidak bermanfaat. Salah satunya tadi itu, orang yang banyak ilmunya tapi semakin banyak ilmunya semakin sombong, semakin angkuh, semakin merasa lebih baik daripada orang lain. Ini tidak menggambarkan orang-orang yang mengamalkan ilmunya. Karena orang yang berilmu yang menjadikan takwa dia kepada Allah, maka dia akan melihat dirinya adalah semakin kecil. Dia tidak pernah menganggap dirinya lebih baik daripada orang lain. Dan inilah kata Abdullah ibn Umar merupakan maksud dan definisi daripada al-muttaqi, yaitu orang yang bertakwa. Jadi Rasulullah berdoa, Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha'. Ya Allah, hamba berlindung kepadamu ya Allah daripada hati yang tidak khusyuk. Tak boleh bahasa Arab, bahasa Melayu. Minta kepada Allah, berdoa kepada Allah. Karena apa? Karena khusyuk ini merupakan sesuatu yang bukan mudah, tuan-tuan rahmati Allah. Sebab tanda ataupun orang-orang yang berjaya di sisi Allah, mereka adalah orang-orang yang beriman.
Dan orang-orang yang beriman di sini salah satu sifatnya adalah alladzina hum fi salatihim khashi'un. Mereka yang senantiasa khusyuk di dalam salatnya. Juga Rasulullah SAW membaca doa khusyuk ini tadi khususnya pada saat rukuk. Selain kita membaca tasbih subhana rabbiyal azim wa bihamdih itu, kita baca juga khasha'a laka sam'i wa mukhi wa basari wa azmi wa ma hamalahu qadami. Ini di antara zikir yang Nabi baca ketika Nabi rukuk, ya, ketika Nabi rukuk. Jadi makna daripada doa ini tadi, ya Allah, aku memohon kepadamu ya Allah supaya telingaku, akalku, otakku dan juga pandanganku khusyuk kepadamu ya Allah. Kenapa dalam hadis ini, dalam zikir ini dikhususkan kalimat as-sam'u wal basar? Khusyuknya pandangan dan juga penglihatan, kerana banyak sekali kerusakan ini yang dilakukan oleh anak Adam muncul ataupun disebabkan dua hawas ni, dua panca indera ni, pendengaran serta penglihatan. Maknanya apabila penglihatan dan pendengaran seorang itu khusyuk, maka semakin berkuranglah was-was dia ketika dia beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang kelima, tanda orang yang salatnya khusyuk, an yakhruj min salatihi mutmainnun nafsi wa muhibban lil ibadah. Ketika dia selepas menunaikan salat, hati dia tenang dan dia senantiasa rindukan nak melakukan ibadah-ibadah yang lainnya, serta dia tidak terlalu sibukkan dirinya dengan urusan dunia. Ini merupakan tanda yang kelima orang-orang yang khusyuk salatnya. Sebab apa? Sebab salat, kata Rasulullah SAW, ianya adalah umpama nahrun fi babi ahadikum, satu sungai yang begitu dalam yang berada di hadapan pintu rumah kamu, yang tasilu minhu kulla yaum 5 marrat. Dia mandi daripada air sungai itu 5 kali sehari semalam. Fahal yabqa minhu ad-daran? Agak-agak ada tak daki kotoran di badan dia kalau dia 5 kali mandi daripada air sungai yang penuh dengan air tu? Qalu la yabqa ya Rasulullah. Tentulah tak ada lagi daki ataupun kotoran daripada badannya ya Rasulullah. Maka Rasulullah mengatakan, zalika as-salawat al-khams atau zalika mathalus salawat al-khams yamhallahu bihinna al-khataya. Itulah umpama salat yang 5 waktu yang kamu lakukan, karena salat 5 waktu ini dengan izin Allah, kata Rasulullah, dapat menghapus dosa. Menghapus dosa maknanya di sini dari awalnya sudah tentulah Allah akan bersihkan, Allah akan hapuskan kerusakan ataupun kehinaan dan juga aib serta cacat yang ada pada nafsu serta dalam diri manusia. Allah mengatakan dalam surah Al-A'la, qad aflaha man tazakka. Yang berjaya adalah orang yang telah mensucikan jiwa dirinya daripada dosa, terutamanya dosa yang berkenaan dengan akidah, ideologi yang rusak, yang sesat. Kemudian yang kedua, kata Allah dalam ayat ini, yang berjaya, yang menang, yang berhasil, kata Allah, wa dzakara asma rabbih fasalla. Orang yang senantiasa berzikir kepada Allah dan orang yang menunaikan salat. Bal tu'thirunal hayatad dunya. Tetapi malangnya, kata Allah, ramai di antara kamu yang terlalu mengutamakan urusan dunia. Inna hadza la fis suhufil ula, suhuf Ibrahim wa Musa. Mereka yang mengutamakan dunia ni, lalai maksudnya, lalai menunaikan salat, lalai berzikir kepada Allah, lalai mengamalkan kitab Allah. Apakah itu Taurat, Zabur, Injil termasuk Al-Quran. Sebab apa mereka lalai?
karena lebih mengutamakan dunia. Allah yang kata dalam ayat ini. Bahkan tertulis dalam suhuf Musa serta suhuf Ibrahim. Jadi akhir sekali tuan-tuan dirahmati Allah, marilah kita memohon kepada Allah agar kita tergolong orang-orang yang senantiasa menjaga dan memelihara salat kita, agar salat yang kita laksanakan di dunia ini menjadi burhan, menjadi nur serta keselamatan bagi kita di hari akhirat kelak. Kata Rasulullah, man hafaza 'alaiha kanat lahu nuran wa burhanan wa najatan yaumal qiyamah wa man lam yuhafiz 'alaiha, sesiapa yang tidak menjaga dan memelihara salat ni, lam takun lahu nur wala burhan wala najah. Tak ada nur, tidak ada burhan, tidak ada dalil, tidak ada bukti, tidak ada dapat membela dia dan syafaat. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa kana yaumal qiyamah, bukan hanya dia tidak mendapat nur pada hari kiamat, tetapi orang yang tidak menjaga dan memelihara salat ini, mereka nanti akan dikumpulkan bersama dengan Qarun, Fir'aun, Haman dan juga Ubay bin Khalaf. Apa hikmahnya Nabi sebut 4 makhluk ni? Qarun, Haman, wa Fir'aun, wa Ubay bin Ka'ab. Maknanya, sesiapa yang sibuk dengan hartanya sehingga dia tinggalkan, dia tak khusyuk solatnya, dia tak jaga solatnya. Karena apa? Karena hartanya. Ni hikmahnya kata ulama hadis, dia akan dikumpulkan nanti bersama dengan Qarun. Karena dulu Qarun terlalu sibuk dengan harta bendanya, lupa kepada Allah. Kenapa disibukkan dengan Fir'aun, dikumpulkan dengan Fir'aun? Siapa sahaja yang lalai tidak menjaga solatnya dikarenakan sibuk dengan kuasa dan jawatannya, akan dikumpulkan nanti bersama dengan Fir'aun. Siapa yang sibuk dengan penasihat ataupun dengan jawatan juga di sini, kuasa, akan dikumpulkan dengan Haman. Ini merupakan wazir Fir'aun, penasihat Fir'aun, menteri Fir'aun. Kemudian yang keempat, Ubay bin Khalaf. Kenapa? Sesiapa yang sibuk daripada menunaikan salat, tidak jaga salat, tidak pelihara salat disebabkan perniagaannya, maka ia nanti akan dikumpulkan bersama dengan seorang makhluk yang bernama Ubay bin Khalaf. Wal'iyadhu billahi min dhalik. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Wallahu a'lam bissawab. Insyaallah pada minggu hadapan kita akan teruskan kepada wasiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berikutnya. Kita baca kafrat al-majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.